Gedoq, pura-pura gedoq. Lampaq ngaji tu, unin malik. Dong oleq dengan toaq telaeq, Bapak, subhanallah, siq apikan. Didik bije jarinen, eleq adep, eleq akhlak, kanak. Temui ku tabeq, unin lalu anak. Temui nyeke tukul iku anak. Muq mangkin, subhanallah, elaq tedoan ndeq ticaq siq kanak, siq pelaing rajan, tutu lain. Tegas zaman mangkin. Eh, inaq, mele kuota. Monang anak, monang, monang anak, monang, monang, monang. Anak tu dua. Mungkin dari rumah dia pakai jilbab, mungkin dari rumah dia pakai gamis, tapi ketika sampai di luar, dibuang gamisnya, pakai you can see celana pendek. Dia bangun malam pelungguh jam 3. Ya Allah, ican kaji bedoe anak baluq, ya Allah. Muq makaq baluq jari apal Quran, muq makaq baluq jari alim soleh, seneng mah bendeq. Muq anden anak bilang jelo lalu bejoget, muq berembe, muq atim. Muq berembe anden anak lemaq biang malem, bilang malem lalu ngenem bejudi bezina. Kentu bawon dunie enggan purun bace Quran bilang jelo, sulen dagang kue, dan itu yang membuat orang tuanya duduk rileks santai di belakang, tidak mengikuti yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin. Wa qala fi hadisin ukhra, wa fi riwayatin ukhra, al-ghulamu haqiqatihi murtahanun bi haqiqatihi yuzbahu anhu yauma sabi'ihi wa yusamma wa yukhlaqu ra'suhu, au kama qala. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Araq masih nyebeng? Araq masih nyebeng? Engkah nyebeng mangkin jawan tun ujan. Piran jaq jeneng sisaq panas-panas. Leq niki bodak jalan tiang baruq ujan. Nike leq Gerunung Aiq Mual nenten araq ujan sampe nike bale tu lauq. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tesetican ujan niki rahmat nggih. Mudah-mudahan berkat ujan selapuq solah taletan, selapuq jari subur, selapuq jari bagus. Karena hujan niki merupakan rahmat Deside Allah. Niniq mamiq sanak bije jamaah laki bini saq dewek hormati muliakan. Dane tokoh agama, tokoh masyarakat, dane pengelingsir. Singkatnya, Bapak Ibu jamaah laki bini tamu undangan yang berbahagia, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican rahmat naungan lindungan Deside Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame dait paling utame ndawek ngiring rage sami pelungguh tiang tebareng-bareng, tesareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Masih tican kesehatan, kesempatan, iman Islam. Sehingga pelungguh sami tiang, alhamdulillah, pulih rauh hadir bepanggih becunduk dait. Lebih-lebih masih dalam keadaan sehat wal afiah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat teriring salam sama-sama kita haturkan kepada junjungan kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hadirin sami jamaah yang dewek hormati muliakan. Inggih dewek teamanahang napi aran niki teperentah. Ya sampeang pengajian ataupun nasihat lebih-lebih di acara tiang pelungguh sami semalam niki adalah ngurisang ataupun akikah atas lahirnya bija jari tiang pelungguh sami sebagai upaya bentuk syukur. Karena bija niki adalah titipan dan anugerah dari Allah. Maka tiang pelungguh sami lamun tican anugerah, tican nikmat, tican kebahagiaan, maka tiang pelungguh sami ngiring bersyukur kepada Allah. Seneng te ndeq bedoe bija? Ampura maaf Bapak Ibu. Ada orang yang merindukan lahirnya seorang anak. Banyak orang yang tidak diberikan anugerah oleh Allah, tetapi di balik itu pasti ada hikmah. Saq bedoe bija, alhamdulillah. Tiang Bapak Ibu kurang lebih sekitar 3 tahun tiang nunggu dari istri tiang saq mangkin. Alhamdulillah kemarin juga lahir. Bain bija jari tiang pelungguh sami baru usia sebulan lahir mangkin. Muq mame sugul. Muq keberat 4 kilo. Alhamdulillah normal niki. Niki sebuah anugerah. Tiang pelungguh sami juga tentu bedoe bija, tentu tiang pelungguh sami sampun tican bija. Maka salah satu cara tiang pelungguh sami yaq berterima kasih, bersyukur leq Deside Allah Ta'ala dengan menjalani perintah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi niki perintah niki adalah akikah. Napi pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, beliau mengatakan, "Kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi yuzbahu anhu yauma sab'ihi wa yusamma wa yukhlaqu ra'suhu." Tiap-tiap bija-bija anak saq lahir nike dalam keadaan suci, bersih. Edaq kanak ndeq bersih lahir, edaq kanak berdose lahir, bersih, suci. Maka caren tiang pelungguh sami, wa yuzbahu anhu yauma sab'ihi. Kanak saq lahir suci nike teakikah. Sengaq lamun ndeqman teakikah, bija jari tiang pelungguh sami murtahanun bi aqiqatihi. Masih tergadai, masih tesandaq. Maraq pelungguh saq bedoe emas, lalo sandaq emas, susah mesti kepeng. Modal tiaq nuwuh, modal tiaq ngaru. Sandaq emas, piran saq bedoe kepeng eleq lalo tebus. Maka bija jari tiang pelungguh sami nike lamun ndeqman tekekah, lamun ndeqman tepegorok bembeq, ndeqman tepegorok sampi, ndeqman tepegorok kuau. Kuau apa kau? Kuau basen batur lauq gawe. Kuau. Kao. Lain gerupuk, lain jaje, nggih? Lain gubuk, lain bahase. Angkaq mun sugul base lauq kejaq menang kan bae. Mun ndeq paham, bareh saq selesai tu beketua. Nah, mereto, nggih? Nah, reto. Jarin kanak saq ndeqman teakikah niki, base Nabi, kanak niki masih tergadai, masih tesandaq. Bagaimana cara menebus anak ini supaya tidak tergadai? Dengan akikah. Pegoroken bembeq due, mun mame. Mun nine sekeq. Menurut ukuran fikih, pendapat yang paling asah. Laguq ande naq enggaq rezeki ente bembeq sekeq, bau masih pendapat ulama. Paling afdalan mame due, nine sekeq. Ye kembeq je gen bede dengan nine kance dengan mame, sengaq waktu laeq leq Arab, lamun lahir mame, ye lain kesenengan dengan telahirang bije mame leq Arab laeq. Berarti beleqan tan syukur. Laguq tiang pelungguh sami, nina maupun mama. Basa mbenu. Basa Krembo. Ya nine maupun mame tetep itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu. Saq bedoe bije nine dendeq bebase, "Ah, tiang jaq ustaz, araq bije ndeq tebale laguq alime, nu nine doang." Sampunan dia bebase, nine masih solah. Nggih. Napi pengendikan Deside Nabi, "Man ala salasa banatin." Sai-sai bedoe inine anak telu. Sai-sai bedoe anak nine telu. Fa'addabahunna. Mun didik dengan solah bije saq telu nine niki. Wa zawwajahunna, mun pemerariqn kance dengan solah, mun didikn solah, mun pesekolahan solah, mun ajahan solah, mun pengajian solah, mun kanak niki jari dengan solah, jari dengan pacu, merariq bejangkep kance dengan solah, kance dengan pacu. Wa ahsana ilaihinna, sampai akhir dia menjadi anak yang soleh, anak yang bagus. Wajabat lahul jannah, wajib Pangeran dengan toaq tame surge lamun bedoe anak nine telu. Alhamdulillah. Maka silaq. Bedoe rezeki, bedoe kepeng, pebeli. Edaq ie kepeng ku setas, ini modal kedoang yang ngaruh edaq. Ape jarin hukum akikah nike? Sunnah muakkad. Sunnah yang sangat dianjurkan. Ngaku cinta Nabi, senang kepada Nabi, tunah Nabi, maka ikuti sunnah beliau. Hidupkan sunnah beliau. Man ahabba, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mencintaku, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Berarti kalau kita cinta kepada Nabi, hidupkan sunnah Nabi, berarti kalau kita sudah menghidupkan sunnah Nabi, itu artinya kita mencintai Nabi. Insya Allah, lamunah Nabi, kita sandarkan kepada Nabi, kita bedoe bije, bedoe anak, insya Allah, bije jari tiang pelungguh samian tican jari kanak saq soleh dan soleha. Sunnah, itu hukuman. Kapan dia disunnahkan bagi orang tuanya? Ketika anak itu dari baru lahir. Misalkan ndeqman 7 jelo, nah, lamunah 7 jelo, to teanjurang memang peleng bulun terus akikah nike. Berbarengan. Bekekah peleng bulun, 7 jelo. Makanya tadi kata Nabi, "Wa yuzbahu anhu yauma sab'ihi." Jelo kepitu. Ternyata ndeqman sampai 7 jelo matin bije ente. Nauzubillah. Misal nggih. Saran ajal ndeq tenaon kan, lahir masih ndeq temati. Misal ninggal ternyata anak kita sebelum usia 7 hari, apakah masih ada kesunahan bagi orang tuanya? Masih. Masih tetep araq kesunahan, ndak kanjaq ninggal sendeqman 7 jelo. Atau ndeq nadaq kepeng, ternyata umur 7 jelo edaq kepeng, boyaq di usia 14 hari. Edaq ie, ku gawe ustaz, anu rarang kepeng ini pemetaq merinitan sepi memet. Edaq ie kepeng ku umur 14 jelo, boyaq umur 21 jelo. Edaq ie kepeng 21 jelo, boyaqan sampin baligh. Ie entah tesunatang wali dengan toaq pekekah bijen. Lamun wah baligh, maka kesunahan itu pindah kepada dirinya sendiri anak itu. Wah kan tesunatang inaq amaq. Dendeq lemaq deme wah baligh, bim semet, bim baok. Inaq, wah pekekah ke tiang ape ndeq? Ndeq kuah lalu anak, edaq ie kepeng, lain masih susah pemetaq. Siq tebeleq doang ite laeq kudit lambuq. Misal. Munani nuntut tiang pelungguh sami laguq wah pisemet, maka kesunahan orang tua tidak lagi di situ. Maka sunnah untuk dirinya sendiri. Pebeleq diriq tebembeq, mun araq kepeng. Lamun wah liwat baligh. Maka tujuan daripada akikah ini adalah untuk menjadikan anak kita menjadi anak-anak yang dekat dengan Allah. Sebagai simbol, Bapak. Simbol apa? Sebagai simbol supaya anak kita tetap menjadi orang yang suci. Karena kanak niki lahir, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang lahir itu dalam keadaan suci. Edaq ie bedose. Cuma saq ben bedose, saq ben bejigar, saq ben salaq jari inaq amaqan. Tergantung inaq amaqan masih. Inaq amaq ndeq males sembahyang, anak milu males. Nie doang perintah anak, sembahyang tadi wah asar ni wah bijelu tie, anak sembahyang kan? Side be inaq ndeq wah sembahyang. Maka dendeq de heran laun siq sikep bijen de. Kenoaq ngelawan saget tie entan titeleken pepun. Karena anak itu tidak akan jauh, Bapak. Ndeq naq jaoq eleq kebiasaan orang tua. Ie jaq entam ngadon anakem, ie wah entam tadon lemaq siq anakem. Ie entam ngadon pangeranem, ie wah entam tadon lemaq siq anakem. Maka perlu kita jaga supaya anak itu tetap suci. Apa itu proses supaya tetap suci? Salah satunya adalah wa yusamma. Demen wah tekekah, kemudian tepelang bulut, kemudian wa yusamma, berikan nama-nama yang terbaik. Ben piaq miaq naran saq solah-solah. Ini tan pengadonan, nah, kempukun searaq-araqan. Mujah girang nyingket-nyingket aran batur endah. Sai aran anak kena Abdullah, bedol lu ni. Aminah aran anak nimuk. Halimah aran inaq nicuk. Mbe saq aran pengadonan aran eto iye ni sebutan. Lebih-lebih nama-nama lain daripada Allah, nama-nama Asmaul Husna eto kesolah-solah gawenan. Karing maq milik neto kesolah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malikul, Al-Quddus, As-Salam, lueq tu. Maka sila. Bau de tabaruk jok para ulama, para ulama. Misalnya, namanya Syekh Hasan Al-Masad. Namanya saya ambil Hasan. Ada namanya pengarang-pengarang kitab, pengarang-pengarang ulama-ulama yang terkenal, aulia-aulia Allah. Boleh mengambil. Kenapa? Karena kita berniat tabaruk. Palah-palah nanak tebedue kepinteran, kecerdasan, kealiman, maraq ulama saq bait aran. Ini aran artis, aran pebait anak kelas ini. Gamaq gede ngecok dalam puruk. Mau apa tom saq ngempen laluq lilimin hunu? Iye jeq buye ni, iye unin pengadon anak kenara. Apa tu ngepen ibu ni ketua? Keganteng lah sing tati. Ganteng doang lagu edaq tan tau pekenen. Pret. Gagah doang lagu tetipu, tegulaq ero, tem kurang ajar. Kenina amaq, napa gerakan? Maka penting akhlak, Bapak Ibu. Ada yang saq ndeq ngenjen sugul, junjen sugul, ngenjen sugul. Ini enggak piaq nanak, purun lagu edaq bikulu kena sekeq-sekeq. Maka perlu tiang pelungguh sami memberikan nama yang terbaik. Itu kata Nabi. Demen tuah kekah di usia 7 jelo niki. Demen wah kekah, muq bengen aran, muq pelang bulu nan. Maka insya Allah bijen niki, ini sebuah tirakat, Bapak. Napi kenen tirakat itu? Tirakat itu sebuah proses supaya anak kita menjadi anak yang soleh. Orang tua juga perlu tirakat. Maraq atur tiang saq baruq, dendeq nyerang nyugul-nyugulan. Apa dalam tirakat niki? Apa yang disebut dengan tirakat? Bagaimana cara bertirakat supaya anak kita menjadi anak yang soleh? Pertama, banyak-banyak mendoakan anaknya. Ini enggak ninding, ngen bati lueq. Ya Allah, mudahan lancar rezeki ki Allah. Mudahan nyari usaha ki Allah. Mudahan bagus selapuq usaha ki Allah. Lebih lupa dia mendoakan anaknya. Coba aja sekali lueq ken Al-Quran tajah tedua. Salah satunya, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, ican kaji keturunan saq saleh. Giram dua anak kami, Bu. Ane terus terang bae. Girang, Bapak, endah. Lueq dua ken Al-Quran, ndeq tau siq bahasa Arab, dendeq. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina Ya Allah, ya Tuhan kaji, eh Neneq kaji, Allah Taala saq kuase, ican kaji senine-senine saq salehah, ican kaji keturunan-keturunan saq pacu, keturunan-keturunan saq bagus. Allahumma ja'al auladana. Ya Allah, jadikanlah anak-anak kami, ya Allah, auladan salihan, anak yang saleh. Allahumma ja'al auladana min ahlil ilmi wal khair. Ya Allah, jadikanlah anakku ini menjadi ahli ilmu, ahli kebaikan, ahli takwa, ahli Quran. Wala taj'al fis sirri wad dair. Dendeq jariang anak niki jari ahli maksiat, ahli keburukan. Maran ndeq duse bahlen tedoang, Ibu. Nanim ndeq ngidapen. Nanim ngalur adeq anak macem tan ngenem mabuk. Nanim ngadeq anak ngalur tan tutu taun ndeq bejilbab pamer apa-apaan. Nyujung kiri, nyujung kanan, peletet kiri, peletet kanan. Nani ndeq beridap dampak, tapi nanti di akhirat engkau akan dituntut oleh Allah sebagai tanggung jawab. Maka ndeq cukup sekedar sugulan, pebojaan kepeng, ndeq cukup. Perlu kita doakan tirakat ini. Atau napi cara tiaq betirakat puasa sunnah. Oh, tiang Ustaz tetap puasa Senin Kemis, tetap tiang puasa lalang sejelo, puasa Daud, tetap puasa Rajab, puasa Saban. Tiang niatkan dengan saya berpuasa sunnah itu supaya anak saya menjadi anak-anak yang soleh dan soleh. Boleh, itu bagian daripada tirakat. Laguq doe ndeq tuah. Kontrol ngaji ndeq tuah. Pokok besuh. Pokok turut gaya irup. Ite kepala dare sengsare lemaq Ibu. Makanya penyesalan tiang pelungguh sami, base Nabi lamun tuah mate, khamsatun minal gumumi ba'dal maut. Araq lime tonaq nyurak bekuih dengan lamun tuah mate ke dalem kubur. Besaq pertame, harte, lelah boyaq kepeng, lelah kumpulang kepeng, lelah kumpulang harte, sampe diriq ndeq bani salin kelambin, ndeq bani salin ketopong, ndeq bani beli pentol, ndeq bani belanje, kembeqen. Wa tarakaha li warasatil a'dha, dia ingin meninggalkan untuk anak-anaknya, sampe ndeq bani salin telekum. Ndeq bani salin apa-apa, ndeq bani belanje, pokok saq araq pengadeq anak, laguq lemaq deme muah mate, ternyata harta yang kau tinggalkan anakmu, anakmu lain-lain doang lain kadu kawih ndeq kena. Ini enggak lun pikiran itu, Bapak. Embe aji embung bangket tem lemaq lalu anak muka mate. Penting juga penting. Tapi yang paling penting adalah akhlak dan agamanya kita didik. Sengaq lamun agame, akhlak mantap kanak nike, solah kanak nike, budi pekerti adab tabiaten bagus kanak nike, ampure maaf Bapak Ibu, harta yang kau tinggalkan dia tidak akan pernah sia-siakan. Bin mikir dengan toaqan, ugama almarhum, gama amaq kanak, tanaq saken kebon eto saq 3 hektar eto, jualan bae kuaq selae are, met penamaq-amaq nganang ke masjid leh. Ini orang yang berpendidikan, Bapak. Laguq sebalik, deme bilin mate, ite wah lelah tebekubur, ite wah lelah temite, ndeq bani salin kelambin, ndeq bani salin songkoq, ndeq bani beli pentol, ndeq bani beli jaje, mubih tebilinan mate. Anak kita leq atas dunie, perang awuk besiaq kance semeton, tejual siq pade main judi, nauzubillah. Saya nyesel, orang tuanya di dalam kubur, Pak. Kenapa dia nyesel orang tuanya? Nie yaq tetep teproses, nie saq ngubur. Nie tetep tanggung jawab, nie saq mboyaq. Ini sesi-sesi untuk anak, sesi-sesi untuk anak kan. Untuk dirinya miskin, Bapak. Besedekah ke masjid, ndeq nah bijung gula. Eh, mun anak mele handphone, iPhone apa aran? Oppo. Mun anak mele montor, montor Tracker apa aran? Tinggi-tinggi pelai taek nyor-nyor itu. Ndeq nanggung-nanggung banin mate, banin lelah, banin banting keringat, pokok saq mauq seneng anak. Bagus, mantap tujuanmu. Tapi ingat, untuk dirimu adakah? Dendeq besedekah doang endah sebalikan. Eh, 10 juta tamang anak masjid, 20 juta tamang kan musala, senina anak lapah ngan kandun sambel terompipit. Sambel napi bahasa niki terompipit? Terong tetek. Bahaya bapak iya. Terong tetek. Kesolah basa minaq gawean terong tetek. Terong lediq, terong pipit, terong tetek. Nah, ya beda-beda lah. Maka sila, supaya kita tidak nyesal. Saq tak nyesal ya ibu, ba'dal maut. Ndeqn qoblal maut. Lamun qoblal maut to tak nyesal, masih araq harapan, tak apa. Ini wah saq ba'dal maut. Iya kan bebasa Nabi, minal gumum. Gumum itu bimakna edaq tomaq kena maeh, tu lemaq. Maeh juluq merton edaq, maeh juluq tetangga edaq, maeh juluq bro edaq, maeh juluq geng edaq, edaq tomaq kena maeh. Di situlah akan timbul penyesalan manusia. Sengaq lelah kubur, lelah piten, laguq edaq untuk dirin, bih sin pengadiq anak. Ternyata anaknya dia gunakan dalam hal-hal yang tidak baik. Uli lamun bagus anak te jaq ibu, solah anak te jaq 3 hektar, bim pengadiq anak, bim pengadiq tanaq, sekanak, nani araq hasil pede panen yaq pengatung, amaq nganang ke masjid, mana-mana 25 kilo iku beras iku, gabah siku. Kenaq linte jauh. Pade ngarung areng, pade pete talet makut, talet kedende, talet kedelih, untuk anak-anaknya, untuk keluarganya halal berkah. Ini juga akan ngalir pahala untuk dirimu, bapak-bapak. Laguq sebalik kan, tejual sin beli tuak, tejual sin bejudi, tejual sin main slot. Pelungguh sami tian tu dalam kubur sengsara. Karena tanggung jawab pelungguh, pelungguh pete, pelungguh boyang, pelungguh kubur. Min aina yaktasibul, mbe langan mauq harte siku nani. Mbe langan mauq? Tu berusaha. Apa usaha? Jual panci robek. Mbe to mauq panci robek? Tuken bangkat. Bangkat sai? Am tetetek si pertanyaan. Araq besen gurung keniki bapak. Tecerita keniki tiang. Araq dengan mati, dengan sugih, 100 triliunan harte kepeng. Si sugih. Muq pian pengumuman, sai-sai mele kancaq kelemaq ke dalam kubur mung ke mati. Ak ngebeng setengah daripada harta saya yang 100 triliun, berarti 50 triliun. Eh, tontolin sampean pengumuman edaq be dengan sanggup. Sai kuaq sanggup lasing nemen ke dalam kubur, kepetengan, kegelap, kepanasan. Muq araq sekeq ibu ngangkat imen. Ternyata saq ngangkat imen yaq dengan miskin, ndeq uah idap aran dengan sugih. Pendaq jari dengan miskin, lelah jari dengan miskin, pusake naq sekeq kandik doang enggaq bedoen. Balen repak, balen teriq, balen bos bocor. Pendaq jari dengan miskin, meh tiang sanggup kunin. Terserah masalah konsekuensi jaq kedoaan. Pokok saq mauq kepeng 50 triliun. Ndeqne M, triliun malik. Nekat bapak, melet lalu sugih. Terus tekali kubur. Biasa kan kubur tite semeter 80. Mun nie je peleq tande kali kubur kecen due. Mun tiang jaq badeq keceq kubur ke bapak, rano keceq ke. Laguq ndeq tenaon lemaq mun temati bu ngenyat kan. Mudah-mudahan sandil lebur bangke layor tu dalam kubur lemaq. Akhir demen wah maraq nike, siap, siap, singkat cerita, mati. Tumbenan mati bapak niki. Demen wah mati bapak. Tetu tetandat. Bubar dengan iliqken kubur kan. Ini lampak nae pelungguh, sandal pelungguh sabilin. Datang malaikat Mungkar dait Nangkir. Laguq ndeq langsung nyangken mayit seto lain lampak, saq tukang tunggu juluq teketuan. Hun. "Hei bro," nin malaikat. "Apa gaweq mini?" "Aku ini nike kenunggu." "Apa lem tunggu?" "Iya mayit saq mati ya." "Apa gemaq mele nunggu? Tupak si 50 triliun. Wah tak tebeng, ndeq man nani mukah sugul. Araq bedoem harte tu balem, araqan. Apa bedoem? Kandik araq sopoq. Sopoq eto sekeq. Kandik araq sopoq. Oh. Mbe to mauq kandik? Pengadeq-adeq. Ape jari dandenan? Lolon nangke. Mbe to bau lolon nangke? Tuken bangket. Ken bangket sai? Ken bangket kaku. Ape kadu baunan? Bosok. Mbe to mauq bosok? Muke nyinggaq. Sai to nyinggaq? Dandan doang seminggu-minggu ni selesai teketuan. Ndeq neman kandikan. Pendaq lalon ke dandan kandik doang lolon nangke dini ningkah teketuan mun nyelontak sugul ndeq gemes jari dengan sugih uni. Hana. Mun melem jari dengan sugih. Due meni maq teketuan ibu. Min aina yaktasibul mal. Mbe jalan mauq hartem siku. Mbe jalan mauq. Ni wah baraq sit lolos. Ape tom kadu kawin? Iyo ni pertanyaan saq kedue. Angkaq pertanyaan malaikat to dalem kubur ndeq nenem. Siwaq tam teketuan. Saq kepituq nembe to mauq harteku. Lamun ilmu sekeq teketuan, bedoe ilmu nggih, wah amalang. Itu saja pertanyaan, wah amalang. Lamun harte due, mbe to mauq, ape tom kadu kawin? Zaman mangkin, Bapak. Iye, ruen mangkin. Engkah nrepotang anak siq agame. Dong oleq dengan toaq telaeq, Bapak, subhanallah, siq apikan. Ndidik bije jarinen, eleq adep, eleq akhlak, anak. Temui ku tabeq unim lalu anak. Temui nyike tukul iku anak. Muq mangkin, subhanallah, elaq tedoan ndeq ticaq siq kanak, siq pelaing rajan tutu lain. Tetu ndeq? Ngelawan endah kanak mangkin. Gedok, pura-pura gedok. Mandiq to, unin tekenjeq. Lampaq ngaji to, unin malik. Muq berembe ajarin. 15 tahun, 20 tahun yang akan datang. Kak masing kocek doang, banim tesemperak. Banim kocek doang, masing kocek doang, banim telawan. Apalagi naq beleq lemaq amdiq telampar, amdiq terampek, amdiq teteteh siq anak. Bisa jadi, Bapak. Banyak buktinya orang membunuh orang tuanya sendiri. Banyak, Pak. Saq nggitik ime naeq dengan toaq naraqan. Saq nuntut inaq amaq ken pengadilan min penjaraan setahun-tahun naraqan. Kenapa? Karena salah proses. Ya. Angkaq nggih dakaq dejaq bebase kenenden manusie sampiaran, buktinya salah dalam mendidik. Wah aran ndeq mele turut aran tante suruq siq Nabi. Sai aran Chelsea. Oh, naga maq kesolah aran. Laguq nu toleq anak nu boke. Muq erong ento dalem lin meletet sepi. Dengan-dengan toaq laeq janeh menimpiang naran anaken bokah lembain kangkung. Laguq subhanallah kemanut-manuten, kenurut-nuruten. Kembeq ilin kiciq ilin tajaq akhlak. Wah majah bije nani mun araq temui anak kelalu, tabeq unim liwat nggih. Gira meriaq unim peringet anak kem zaman mangkin. Aruan toq ite tebele belek siq kanak. Muq tiang ie uning ketu bale, Bapak. Lime semeton ke tiang. Bawaqn kecet-kecet. Ketuan selapuq nuan doang idap ime kejek-kejekan memer kendingan. Angkaq mangkin deme kuliq, misal muq kendait naq lecek-lecek HP-n batur mun singgaq, deme gitaq kedoang sini ie uliq, bet ruh mimit telah. Mele tegas zaman mangkin. Eh, inaq, mele kuota. Monang anak monang, monang anak monang, monang, monang anak monang. Inaq, mele kuota, ie ke main game, main FF. Naning kele bebeli mana kau pokok sepi. Berangkat beli kuota 100.000, berangkat beli kuota 50.000, Bapak Ibu. Anak sampai pejematen tengah malam den tedem, sampai subuh den mau. Sampai dusa bande. Bangga. Merek HP nanak kena iPhone. Nun, tan anak aku bos. Angkat te bangga anak te solah tunggang, solah HP nan. Yang perlu kita banggakan anak kita, Bapak Ibu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tampil di depan masyarakat, di depan orang banyak, menghafal Quran 30 juz, punya adab yang baik, punya suara yang bagus, tukang bang tu masjid, berjamaah tu masjid, baca amalan tu masjid. Baru kita bangga punya anak. Ini guru-guru HP pakaian solah. Aja pe anak dia sama dia lalu kemewahan. Menjamin kemewahanmu selamat? Justru kemewahanmu yang akan memasukkanmu ke dalam hal-hal yang tidak baik. Coba buktikan, Pak. Sediq neman bude montor anak. Berembe, din wah bani sugul bale. Demen bude montor bejanji di batur. Beton bejanji, tengaq bangkat. Demen bejanji bani tengaq bangkat, beton bejanji, kolam renang. Wah, meseriq anak tu dua. Mungkin dari rumah dia pakai jilbab, mungkin dari rumah dia pakai gamis, tapi ketika sampai di luar, dibuang gamisnya, pakai you can see celana pendek. Nunggang beketet kemberaya merem perangku. Maka enggak solusi mangkin, Ibu. Tegas dan masukkan anak-anak kita di pondok pesantren. Harus tegas. Mujah saq kesantren lalu tam ngebing negel HP. Nangis lagu ustaz. Mbilu entah nak nangis, ndi nak masak poteng, ili nangkah nangis. Periak lagu ustaz, karena keperiakanmu Anda tidak sadar Anda sedang menghancurkan masa depan anak Anda. Perceraian nikah dini, pernikahan dini terjadi mangkin. Saling mati, saling bunuh, saling lanjang. Terjadi mangkin, Pak. Gara-gara HP. Maka enggak, enggak. Solusinya, doakan dia bangun malam pelungguh jam 3. Ya Allah, ican kaji bedoe anak balu, ya Allah. Mu maka balu jari apal Quran, mu maka balu jari alim soleh, seneng ma bendeq. Bukan hanya di dunia kita akan senang, sampai akhirat kita akan diangkat derajat oleh Allah. Makanya tujuan salah satu pernikahan itu apa? Pertama, li ibadatillah. Tujuan pada merariq, ingat baik-baik pada merariq. Lamun pada merariq, kerisaq saq pertama, niat made lillahi ta'ala untuk ibadah. Lamun maq masih berniat untuk memuaskan hawa nafsu, semalam mentaham. Dua malam mentaham. Banter seminggu. Lamun sai-sai niat lillahi ta'ala di dalam membina rumah tangga, di dalam menikahkan anak-anaknya lillahi ta'ala untuk ibadah kepada Allah, maka Allah yang akan menjaga rumah tanggamu. Saq kedua, tujuan daripada pernikahan itu apa? Yakni taksirul lil al-asir, untuk memperbanyak kekeluargaan, memperbanyak anak, mempunyai keturunan. Ia gen tesuruq mun temerariq siq Nabi, pada merariq kance dengan nine saq repus penganakan. Mbe jalan tanaon tanaq repus penganak, engat keturunan. Serioq dengan toaqan. Oh, dengan toaq lah itu 12, beleh berarti anak lemaq ini repus endah. Kembeq, adeq seneng lueq anak. Muq pacu kena. Makanya tujuan pernikahan yang kedua untuk memperbanyak keturunan, memperbanyak kekeluargaan. Taksirul al-asir, untuk memperbanyak kekeluargaan. Saq ketelun, talabus syafa'ah, untuk meminta pertolongan. Kembeq tang matur kena meminta pertolongan, Bapak Ibu. Karena lamun anak niki taun tedoe, ndeq naq pacu bae, anu bejigar, anu tele, anu macel. Lamun bedoe, sampe doanya dakan tele, dakan macel eto. Tetep mauq ngaruh jok dengan toaq, dakan macel tele anak tu, Bapak. Apalagi naq pacu. Dalam kitab I'anatut Talibin jilid kedua halaman 143, nanti bisa kita cek bersama. Ulama ngimpi, Pak. Niken berugut selapuq penghuni kubur ya. Apa kenen berugut? Bekerumpunan atau beserogoan. Bingkisan-bingkisan niki pada serugut-rugut, pada berebut. Selapuq penjaga kubur, penghuni kubur niki. Muaraq ento sekeq temuri kesolah entan sante tukul meni. Kemai idap. Meni entan tukul sante, rilek, bagus. Basen ulama niki, "Eh, ape gem tukul side ini? Ape gem ndeq nurut batur mane keluiq batur mini bejorat? Mu sudang em temuri tukul kesolah." Naom kenen sudang kan? Jah mite sudang bareh, beto ngadeq sudang uni em. Wah, kiaq ke Lombok Timur, ndeq sebutan marang gobok. Seiring Mustad, sudang kuni, yuk silaq dawekan sudang beto madin. Nunasang Bapak ape gen sudang betetukul, pelinggih mendem turutan batur ini keluiq naneh bejorat. Ampure, udin Bapak niki. Payeng kalau repot-repot bejorat maraq nie pade tie. Bedoeng kedoang aku samun jorat-jorat tie uni. Yuk, mbe tomaq bedoeng ndeq muah milu nyerugut. Nggih, memang ndeq kuah milu nyerugut aku. Laguq wah taq bedoe doang ape satie. Kembeq? Karena saya punya anak di atas dunia yang setiap hari dia berjualan di pasar, jualan kue, tapi dia setiap hari membaca Al-Quran untukku. Aneh. Mu anden anak bilang jelo lalo bejoget, mu berembe, mu atim. Mu berembe anden anak lemaq bilang malem, bilang malem lalo ngenem bejudi bezina. Ngalir, ngalir, Bos. Ndeq mele papan meres doang ngalir. Papan bayoq jari ngalir, ngelek endah. Anak tu bawon dunie enggan purun bace Quran bilang jelo, sulen dagang kue, dan itu yang membuat orang tuanya duduk rileks santai di belakang, tidak mengikuti yang lain. Ane mu kire-kire bani manjamin anak, maq pebacaan Quran lemaq umah mati. Inaq sekarat ni mae. Sayang, ntar dulu ya. Sibuk chat, Bos, dengan baca Yasin. Itu nyiket ngangkut. Kaling taq tebimbing kena la ilaha illallah. Ndeq bani rapat. Hati-hati. Karena anak ini titipan, Pak. Maka-makan meleng ulama siaq berangkat jok peken penasaran. Tentu ndeq naraq in anak leq bawon dunie jual kue bace Quran. Demen sampe leq peken, memeriksa. Araq dengan saq anu niki mbe saq jual kue niki. Mau periksa-periksa, kelueq dagang kue, nane mbe ye ni. Ternyata ada yang sedang bibirnya nyerimut, nyerimut, nyerimut. Kene kembe ibu tie nyerimut-rimut be, saya sedang baca Quran. Kembe dibaca Quran? Ayah saya sudah meninggal dunia dan saya niatkan untuknya. Pantas tadi malam saya ketemu ayahmu, kata ulama ini. Dia dalam keadaan duduk santai, rileks. Ndeq milu serugut mantan batur saq lueq. Malam kedue, mele tedem malik ulama siaq. Malik ngipi selapuq beserugutan. Maka nandang muri, telang bapak saq tukul nu. Mbe lain, wah paling tengaq enton paling keras tan bejorat. Oh nih. Wiq jendeq milu, nani je milu, bapak berbeda dah. Ndeq man sempat tejawab si bapak niki, meleng ulama niki, kesekatan kelemaq, berangkat jok peken, lalu cek. Apa yang terjadi? Maka-makan sampe leq peken, dagang kue wah ndeq araq leq peken. Mbe lain, mati wiq bian. Putus pahalanya, Pak. Maka sila, lueq-lueq tan bedoe anak, repus-repus tan dengan anak, bilang taun piaq bae. Ye kenen tolabus syafaah, meminta pertolongan. Anak ini dapat mengangkat derajat orang tuanya. Yang terakhir, Pak. Ya, lama-lama. Nanti yang jauh ini. Nggih, terakhir. Maka proses supaya anak tetap suci, jaga suci sampin merariq, sampin beleq, sampin toaq, sampin tame tanaq. Itu tujuan hidup kita, Pak, supaya kita tetap beribadah kepada Allah. Kembeq dengan merariq tesuruq besahadat? Ai nuq merariq. Kan saq suruq besahadat dengan tame Islam. Iya toq rahasia ternyata. Kekah, tesunat, tepeleng bulun, tekuris, itu adalah proses. Kembeq tebacang mahallul qiyam, tala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Tala'al badru alaina. Dengan bekesidah cara lain. Dibacakan salawat, disambut zikir, disambut doa. Maka itu proses supaya anak ini tetap suci. Bareh demen belian sekediq, mun tamat pondok pesantren, lalu ngajah nalik Batak, supaya tetap prosesnya suci. Demen belian, kanak nike umur beleq baligh, dewasa, menaik, mun suruq istighfar, mun suruq sahadat, mun suruq selawat, itu proses. Apa ku dengan anak melaiq tesuruq besahadat? Tetapi tujuannya adalah untuk proses supaya tetap suci. Terus sampai beleq, sampai tame tanaq. Apa unin tukang uleq kubur nu? Jamaah, niki almarhumah kaya, selaeq niru begubuk kanca side pade. Nane tiang endengange maaf, nggih, mun araq salaq duni kan? Kembeq endengang maaf? Adeq saq tetap suci. Karena orang manusia itu berasal dari zat yang suci, maka lahirnya dalam keadaan suci, maka berproses yang suci. Karena kita kembali kepada zat yang maha suci. Edaq dengan nerima kotor surga, Ibu. Edaq dengan nerima najis kan surga. Maka kunci surga, la ilaha ill. Wah, taq bedoe doang kunci niki. Karing maq jaga, karing maq rawat, karing maq amalang. Insya Allah, lamun lah bagus kunci, solah kunci, selalu kita pegang la ilaha illallah, tauhid, syahadat, iman, keyakinan, tekad. Insya Allah, tiang pelungguh sami gampang tiang buka surga. Laguq coba dengan saq ndeq bedoe kunci ini, entah mae surga. Ini buka kunci. Saya contoh dengan kafir, Pak. Dengan kafir itu disebut najis. Lamun dengan Islam, mutanajis. Apa mutanajis? Bedosa, besalaq, saq aran mutanajis, sertuq telangan. Bisoq bersihin, ye kenen mutanajis. Manusia bedoe salaq, manusia Islam, saq besahadat, bedosa, khilaf salaq, tobat ke istighfar, tepersi side Allah. Lamun dengan kafir, tetap najis. Dakaqne berembe-rembe enten besedekah ndaraq mauq. Kembeq ndeqman tegel kuncin surga. Najis tetep nak. Lamun mutanajis masih bau tepersi. Mbe contoh, ndaraq ceriten batur Besun, ndaraq ceriten batur berang gubuk niki. Munjung, ndaraq ceriten. Wah, tao sertuq basong adeq engkah jari basong. Araq no sertuq basong adeq engkah jari basong. Lamun tekakoq naen te mutanajis. Mun persihin kadu aiq enem kali, kadu tanaq sekali, pitu kali, telang. Ye kayun saq baruq. Dosa banden telueq, istighfar lueq-lueq. Selamat tiang pelungguh sami diampuni. Laguq sebalik, lamun ndeq mele tegel kuncin surga maraq dengan kafir non muslim, dia selama-lamanya kekal di dalam nerakanya Allah. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah, oke? Sampai akhir hayat mati dalam iman Islam, tauhid, makrifat, akidah tiang pelungguh sami dijaga. Jangan sampai anak-anak kita tergoyah akidahnya karena perkembangan teknologi zaman yang canggih saat ini. Nggih, terakhir Ibu, pertama baruq lueq-lueq doa dengan anak bija jari bacaan Fatihah nggih kemalem. Ini tirakat, Pak, atau puasa sunnah silahkan. Kemudian yang kedua, banyak-banyak membaca Fatihah. Fatihah. Dia memang doa mau lueq-lueq baca-baca Fatihah. Saq ketelun, cara taq tirakat adalah dengan memberikan nafkah yang halal. Kanak-kanak taq pemetaq, dendeq ngimpan anak, senine anak, siq telu tipuq dengan. Dendeq timpan anak, siq korupsi. Ini ye siq besuh senine anak, siq bokoh, siq beras raskin. Ye siq besuh siq kepeng rakyat. Maka baluq Muharram 10 Rajab, kanak nike bau jari kanak solah, lamun darah dagingnya sudah dicampur dengan barang yang haram. Maka jaga, timaq jaq sekediq-kediq, pokon halal. Insya Allah, lamun darah daging solah dengan barang yang halal, maka anak itu akan mudah untuk dididik. Jelapen tau, jelapen menger, jelapen ngerti, jelapen berakhlak. Laguq gara-gara kintal, sulit sengke, belok, bodoh. Gara-gara makanan yang tidak jelas masuk ke dalam aliran darahnya yang terus mengalir. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mudah-mudahan bije saq tekuris baruq nike, saq tekekah baruq nike, mudah-mudahan jari bije jari saq saleh dan salehah. Amin ya rabbal alamin. Wah, taq gorok bembeq. Wah, nggih, sai tukang gorok. Nah, pelungguh tukang gorok nggih. Tukang gorok niki menurut ilmu rahasia. Nah, ilmu hakikat. Lamun tebegorok, suci juluq. Tebersu, karena kanak niki nu suci, Pak. Adeq saq tetep suci. Dendeq nani mekah sugul leleq londong, tame kamar, taek londong setoeq. Main juluq bapaq gorokang te bembeq ni main, ni nunu. Main nunu ni sulil londong sede taek setoeq. Nanen melek, kelelek ngempes, nanen engkah di sedi, nanen dah. Karena kita mau proses suci, Pak, supaya tetap suci. Berwudu solah-solah. Bismillahi Allahu Akbar. Allahumma inka, Allahumma minka wa ilaika. Hadza haqiqatihi min fulan, an fulan. Misal namanya siapa? Ndeq tao bahasa Arab. Misalkan, kadu bahasa Indo. Ah, atas nama fulan ini akikah. Sebut aran. Kah kena bismillahirrahmanirrahim. Cukup bismillahi Allahu Akbar. Karena ndeq nie tut kuluq baling kasih sayang, gorok manuk, gorok bebek, gorok sampi. Araq beketuan wi ustaz tu. Iliq kelemaq, iliq gorok bebek, bebek. Sampai jam 5 ndeq mati. Ngelining bebek siaq tutuli lapaq. Mun tunggu si Epin meni ndeq mani bilin. Muq berembe yaq nani ustaz, ndeq kaq bani gorok due kali. Uni. Karena kaum kadang-kadang jamaah laun, "Oh, nyaq dendeq lepas ladik ke tie, dendeq betelah ladik ke uni." Padahal itu terlalu sempit, Pak. Misal gorok te bembeq atau kongon ladik te bapak ini saq girang tukang gorok. Kongon. Ndeqn bau peleng. Kanggo gentiq, ngangkat gentiq. Tapi di situ ada ukuran jeda, Pak. Hayatun mustaqirrah. Ini tebaran dalam ilmu fikih. Kembeq sengaq lamun maq tetep kadu saq kongon yaq sering ngoneq maq siksaq batur. Padahal tujuan daripada menyembelih itu kadu saq tajem-tajem, merang-merang adeq nah rumah mati. Ye pun kena-kena adeqn petoq jaluran pernapasan antara jalur makanan dengan jalur minuman itu harus jelas pecah-pecah. Maka ilmu, bedoe ilmu tukang gorok. Ini badeq gendin bedoe ilmu tukang gorok, sawi itu gendin ini mati. Mun bebek akaq tunggaka. Mun jeneng ngoneq, begian ojok rem peleng ulu. Makruh hukum peleng ulu, Pak. Ndeq sampai haram. Nah, laguq nani yaq pertoq persoalan ustaz, eleq kelemaq jam 6 menggorok sampai jam 5 ndeq kemani bilin. Muke tunah iyun bebek siaq kebeliin. Gorok kan malik, boleh. Kenapa? Karena di situ masih ada hayatun mustaqirrah. Ada tanda-tanda kehidupan. Timbang mangadik batur siksa. Nah. Saq ndeq kanggo bapak, ternyata saq haram dagingnya itu ketika kita menyembelih, wah bihin mati, wah posisi sekarat, iya tuh nyalil ladik kan. Wah tidak ada lagi tanda-tanda hayatun mustaqirrah di situ. Maka jangan itu. Mun baru-baru temulai genti sebar aja ndak masalah. Pokon petok sadua nu bae julu nggih. Nah, sila saq tukang gorok suci, ada bat terus pelungguh, mun terus demen masak, burak, terus ading-ading tende burak, mun bau dendeq leket. Antara kulit ke isi. Ie nini ulama rahasia. Kembeqan lamun leket kulit kance isi niki bau cacat, bau leket, maka bijen yen simbolnya akan cacat. Apaan cacat? Ndeq cacat awak kan doang. Ndeq jelap leket awak. Laguq aten cacat, kintal, tele, akhlak cacat, raos cacat, tabiat cacat, selapuq nu cacat. Gara-gara ni saq cacat ni adok. Ndeq menah masak, mau kelaq maiq-maiq, ndeq menah gecek, mau kelaq maiq-maiq, kelaq romot, kelaq kuning, kelaq bireng. Kembeqan perlu maiq-maiq enten tekelaq, adeq saq maiq sikap akhlak kanak. Maiq sopan santun, maiq raos, maiq ibadah. Ndeq menah masak, lalu atungang tetangge. Itu ada dua. Kalau akikah sunnah, maka boleh dia menikmati untuk dirinya. Kanggo, nggih? Kanggo rasaan. Tapi kalau dia itu hakikah wajib, akikah nazar misalnya, maka dia ndak boleh, harus disedekahkan semuanya. Masak tot tesunatang lalu beratung, lamun akikah, lamun korban, masih kata. Sampun niki dawek atur tiang, kurang lebihnya tunas ampun maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.